mungga hpe e, Sara 57 num kaw na e, anhte hpe e, karan kachyan hte sai. Yawng hpe chyeju dum ai, shawng nnan e chyeju dum ga, tsun wu re. Anhte ni ndai zawn e na, grai tsan ai, pang ai tsan ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hte sha ndai zawn e na, Wunpawng Hkristan hpung kaw na e, shata masum chyum mungga sharin ai hpung jat lam hpe e, anhte kadawn e mung nawng kadu ga ai, n na ga, anhte tsan gang ai kaw na, amyu sha ni hpe, magam gun ni hpe ndai zawn e na sharin ya ai lamang hpe galaw nga ai Wunpawng Hkristan hpung hpe grai kabu chyeju dum ai lam tsun wu hku re ai. Anhte hku na mung, anhte sa wa ni ndai shi manga, anhte ni rau sha hpe grai tsan gang ai, ahkum agang jin ai shara kaw na i bai hkum tsun na ni sa du lu ai, grai chyeju dum ai, dai hku na gaw i grai n dang tsun ai, hpa majaw nga yang, anhte magam gun 35 ning hpung lam, lut daw du wa ai hte du hkra, dai ni na shata masum ram ting, grai dingsa ai, grai mu mu mai mai rai na, ra n rawng hkra hkra daw jau ai, hkap hkalum ai, anhte hpe shisha dum nta masha ni hku na, i anhte hpe woi lakawn ai, ndai zawn e hkap bau ai hpe, mu lu shaloi grai kabu ai. Anhte Myen mung kaw gaw i anhte sasana shawa grai nga ai rai timung, dai ni anhte nawku hpung, anhte buga hku na nga yang gaw, dai ni sasana shawa ai 92 ni na sai. Rai timung, dai ni na ndai Wunpawng Hkristan hpung zawn e na anhte kaw na gaw, grai kaja na sasana lu galaw lam n nga ai. Rai timung, ndai hpung gaw, dai ni asak 10 ning jan sha naw re rai timung, ndai ram sasana galaw ai, kaba ai, masha marai 15 hpe i, hkap daw jau na, ndai zawn e sharin jahpat ya, magam gun sum hpe galaw nga hpe mu shaloi gaw, grai kabu lu ai. Ndai kaw na shingla du lam ni law law, lahkam hta shagu ngai na matu gaw shingla lu ai hte re ai. Lam kaw hkawm wa yang, nhpa ntsa i n lu ai, gara kaw mung anhte mungdan kaw n galaw ai i, anhte hku na yu shalai ai zawn zawn ni lam hpe ndai kaw mahkra ta hte sa mu na majaw i, hpai hkup hpai sha, shadu shadu sha, ndai nawku hpung a daw jau ai lam wa shagu, ndai zawn e na, dinghku shagu rai na, ndai zawn e daw jau ai lam ni, sharin ya lam hta mung, anhte n shingla hkam ai lam ni hpe grai nna sharin hkam la lu ai ni hpe mu lu majaw i grai kabu ai. Ya ndai kaw na du wa jang, i grai n chyi n hku galaw na, wora mung galaw na, ndai mung, nawku hpung hta woi awn ai lam re hta, woi awn sa wa lam kaw na gaw, i grai hpaji jaw la na, ngu na ndai gaw, ngai hku na gaw, lam shagu hta shingla lu re, kamsham sha n ga na, chyum mungga sha n ga na, anhte makau hku ni gaw, gara hku sa wa na, ngu lam hpe gaw, grai shingla lu sai, ngu ai, chyeju mung grai dum ai hku na tsun wu ai. Dai ni anhte ni jawm hkam la na, mungga hpe shawng nnan hti na re, program hta mung anhte mu lu sai. Yaku a shakut dat ai laika, daw kaba 2 daw kaji 14 hpe shawng hti na re. Yaku a shakut dat ai laika, daw kaba 2 daw kaji 14. Dai rai nna, kamsham ai hte sha n rai, magam bungli hte masha gaw dinghpring wa lu nga ai hpe, nanhte dum chye nga myit dai. Matut na langai mi gaw, Ninggawn Ninghpang laika, daw kaba 22 daw kaji 12. Ninggawn Ninghpang laika, daw kaba 22 daw kaji 12. Lamu kasa gaw, na a hka lata dai ma e hkum hkra et, hpa mung hkum di et, na a shadang sha shim dai hpe ngai e jaw na, nang n shim da ndai majaw, nang Karai Kasang hpe hkungga ndai gaw, ya ngai chye sade ai, ngu wu ai. Dai ni na, chyum mungga, madung hku na la ta gaw, Yaku a shagun dat ai laika re majaw, shawng nnan e, ndai Yaku a lam hpe, kaji, Yaku a laika hpa majaw na nga dat ai, ngu hpe, anhte kaji mi shawng nnan e tsun dan lu ai. Yaku a laika pa gaw, Yesu a kanau, hpungboi, Yaku re hpe anhte sharin la lu ai. Ka ai ten gaw, AD 45 kaw na 48 laman e ka ai, shi kadai hpe ka dat la nga yang gaw, ra hkawm nga ai Israela amyu 12 hte shara shagu kaw nga ai Hkristan masha ni hpe ka dat ai, ngu na mu lu ai. Shing na ndai gaw, hpa baw hpe madung dat na, ka da nga yang, kamsham ai masha shagu hpe hpaji rawng ai hte, Karai Kasang hte seng ai lam hpe sharin ya laika re ngu hpe, ndai laika hta anhte mu lu ai. Daw 5 sha hkawm ai rai timung, dai rai nna, dai ni anhte Hkristu hpe kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni hpe n-gun jaw da ai, anhte asak hkrung lam hta, gara hku na hkawm sa ra ai ngu lam hpe, ndai chyum ga kaw na anhte hpe n-gun jaw nga ai ngu lam hpe, sharin na re. Makam sham hta magam bungli n lawm yang, ngu ai hte seng na, ai kalang mi na, kahtawng langai, bum i langai gaw e, na langai mi gaw shi a, ndai shi na i gaw mi kawng gaw re, shi na shi gaw i wa kasha gaw e, shi ni jan rai ja majaw shi i wa kasha gaw na, shi galem galem let e pa li yang e yu taw yu ai. Shaloi she ndai grai hten e re majaw, ndai pa li yang kaw na i wa langai hta gaw, dai shakawt nta masha gaw, i wa grai nem ai majaw, wan up, i wan up tawn da ai, dai kaw na wan rawng chyi wa na ai, dai grai jan ja ai, i wa hkru ma. Shaloi dai bum tsa na na wa gaw mu ai, mu na shi gaw, shi gaw i hkru wa hpe mu, rai timung shi gaw hkru rawn ai, hkru rawn ai hta, Karai Kasang e dai i wa hkru nga ai, dai hpe sat ya rit nga na Karai Kasang hpe shi gaw akyu hpyi ai. Rai timung, nta i wa kasha ni gaw hkru mat ai. Hpa baw hpe tsun yu ga, shi hku na mu ai, rai timung, akyu hpyi ai, rai timung, ya anhte chyum mungga hta gaw, ya wa shangun dat ai ga hta gaw, makam sham hta magam bungli hku si, tat tup galaw ai lam hku dai ni anhte nga ra ai, ngu ai, tsun tawn da ai hte maren, ndai na wa gaw, shi gaw, kyu sha hpyi ai, n-gup hte hpyi na, tat tup i sa sat ai lam, dai npawt hkan nga ai, mare de kagan wa na, masha hpe wa bum sawk ai lam hpe shi n galaw majaw, ndai i wa hpe hkru mat ai, hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte ni yawng Hkristan hkrai rai nga ai, Karai Kasang a kashu kasha ni rai sai, laika lu la wa ai ni mung, i shaning, rai na, hkawng sa ni hkrung lam hta anhte hkawm taw na sai re. Ndai makam masham hte seng na, anhte ni grai kamsham ai ngu kalang lang, ndai chyum mungga hku na, tsun da lam hte anhte hku na i htan shai ai, tup hkrap n rai mat wa ai ngu mu ai. Hpa baw hpe grau na tsun yu na nga yang, dai ni ndai htam shi hte seng na, htam shi kaw na htam mi mungga hte seng na tsun yu ai, hpa majaw nga yang, dai ni anhte Myen mungdan kaw na ndai de sa wa lu na, anhte a Wunpawng Hkristan nawku hpung masha ni htam shi hte anhte hpe ndai zawn ai sharin shahpat ai, daw jau ai lam hpe mu lu ai shaloi grai kabu ai. Dai htam shi hte seng na, Chyum laika kaw gaw, Karai Kasang a nawku htingnu hta sha rawng nga na, ra sharawng ai nga sai, nawku htingnu hte sak jaw, ya ndai zawn ai na nawku hpung hte sak jaw ga, hpe tsun ga. Ngai hku na, ndai htam shi hte seng na i, lai wa sai a dai hkying hta, tat tup naw n jai lang ai, n jai lang ai ngu timung, ngai chye hku na hkreng ai lam nga mat ai i, dai hpe, dai ni ngai sakse hkam lu ai, gara hku myit nga a yang, ngai htam shi nhkawng da rai la ai, shawng hkan e anhte hkan gara hkan naw, anhte gaw htam shi nau chye na i, lu lawm ai ram mi sa jaw, dai hku rai na nga, ndai nawku sadek hte rai na galaw ai hkying hta, ngai gaw htam shi nhkawng sai, nhkawng ai shaloi she hkan mare kaw gaw, grai yak ai dinghku langai nga, dai gaw, la kasha manga, hpung sha masum lu ai dinghku langai mi hta, grai yak yak ai majaw, dai nta na, ma ni gaw i, sangwoi tan shi nhkawng rai nga, tan shi du jang, jawng n lu lung mat, yak yak ai majaw, n lu lung mat ai jang, kalang mi ngai gaw dai nta na, la kasha ma naw, ma naw wa gaw ning nga sai. Tan shi awng jang gaw, chyum jawng lu na, nga na chyum jawng ai, mung e grai na ra ai majaw she. Zagai de na, Gumhpraw ye jawng kaw na, asawng hkaw sha sama wa hpe sa hkaw na shi pyi, sama e ngai, anhte kahtawng kaw e, ngai yak hkak ai, ya tsun ai nga ai, nang asawng hkaw sha wa, i ndai, bawda asawng hkaw sha wa hpe, ngai gaw hkrum hpyi ai, nang hte nan hkawng, nang gaw bawda shabrai shayawm la, ngai gaw ngai na htam shi hte i, dang lu made bang na, ngu na, sa hkaw na ma ni hpe, tan shi sa htawk dat jang a, asaw ja kaja wa awng sai, awng na shi i, ngai hpang gaw chyum jawng lu sai. Dai hku na lung mat wa sai. Rai timung, la kasha lai wa ai, ndai mali ning i jahtum shaning rai jang gaw, chyum jawng kaw e, n nga ma ai rai nga. Rai na she, grai myit n yaw mat ai, dai shaloi she ngai gaw, ngai myit dum sai i. Ndai Karai Kasang a hte seng ai alu hpe, hkam shi gaw na hkam ni gaw, Karai Kasang a jahkwan, mungga ni hpe i jahkwan nga na tsun da hpe, ngai gaw ngai n chye hku na i, hparan n kawt dat ai majaw, ndai mung shut kaba langai rai sai ngu na ngai gaw i dai shaloi gaw na hkam shi e ndai hpe, ndai hku na ngai gaw, sharin ra, hkam shi hte seng na, anhte hte n seng nga ai, nawku htingnu, i hpung hte seng ai kaw she mai la ai. Tinang hte hku n mai hkajang ai, ngu nna i ya ndai. Hpa Hpri laika daw kaba 3 daw kaji 10 gaw i, anhte hpe tsun tawn da ai. Karai Kasang a nawku htingnu gaw ating tawk i, nawku hpung hte sa ra na, e ndai gaw hkam shi hte seng na, ngai hku na i, dai ni sakse hkam ring lam rai nga ai. Ndai zawn na, Karai Kasang, shi a wunawng wunli hpung hta, shi hpe kamsham ai hta, anhte gaw tai hkrat seng sa hta mung, jaw ra na rai nga, jaw hkrat ai hku na, Karai Kasang hpe jaw jau na, Karai Kasang hpe hkungga jaw na, ndai lam, dai ni anhte rai naw, ra ai lam hpe mu lu ai, anhte kaw ra ai. Ya ndai, nawku hpung hku na, ndai zawn e, mai kaja, masha nawku hpe daw jau na, nen shalai ai, nawku jawng gaw ai, ndai zawn e, galaw lam hpe mu shangun ai, grai gun la hpa nga ai. Ya ndai Chyum laika, Ninghpang laika, daw kaba 22, daw kaji 12 hta gaw, dai ni anhte mungkan ting a makam sham wa ngu na masat da hkrum ai Abraham a lam rai nga ai. Abraham yan Sara gaw e asak grai kaba ai shaloi she, Karai Kasang kaw na shaman chyeju langai lu la ai, shadang sha lu la na, Karai Kasang gaw shi hpe bai hkungga nawng shangun nga ai. Shi bai hpyi shaloi, Abraham gaw i kalang dat n lung dang ai sha, kalang dat Karai Kasang tsun da ai shara e, hkungga wa sat nawng na matu, ndai zawn e Karai Kasang hpe gwi gwi sha shadang sha tsun dai, langai sha hpe Karai Kasang hpe jaw ya rit nga na tsun ai shaloi, shi n ning dang ai sha, ndai zawn e na, Moria bum ntsa kaw i hkungga nawng na matu, bai wa sa ai shaloi gaw, nye na lamu kasa hku na tsun ai. Na a kata hte dai ma hpe hkungga, dai shingdu e du dat u, shingdu hte hkungga i, langai mi nga, e ndai lam hpe, Karai Kasang kaw na hpe, ndai hku bai madi madun ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw, nsen na, Karai Kasang hpe hpri hkungga ndai gaw, ya dai hte sade ai. Shi a myit masin hkungga rai nga ai. Dai ni anhte mung, Karai Kasang hpe kamsham ai sha kata na anhte a nawku hpung masha ni galaw na lam gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai hte maren anhte galaw ging ai lam, sak jaw ai lam, hkungga ai lam, mahkra daw jau ai lam, mahkra hta, myit masin hkungga mahkra, myit masin hkungga hpe rat sharawng nga ai. Myit masin hkungga mahkra gaw anhte ta tup i, anhte alu bang ai lam, karum shingtau ai masha hkum na e ndai zawn zawn ai lam, mahkra hpe tsun mayu rai nga ai. Makam masham hta magam bungli hpung si lawm ra ai, magam bungli lawm ra ai, ngu na, ndai hku na mu lu nga ai. Chyum mungga hta ndai hku naw tsun da nga ai. Ai, daw kaba 1 daw kaji 23 hta ya hku a shangun dat ai ga, daw kaba 1 daw kaji 23 hta naw tsun tawn da hpe mu lu ai. Dai mungga hpe na la nhtawm, n hpan galaw ai wa kadai mung, tinang a hkumhkrang a myi man hte jam na hta e yu yu ai wa hte bung nga ai. Mungga hpe na la na n hpan galaw ai wa a sak hkrung lam hpe na tsun da nga ai. Ya anhte ni yawng pat yu hkrai re, pat kaw yu dai shaloi gaw ye, anhte na myi man gara hku shada hkung da yang, gara hku tawn yang, pat kaw anhte mu lu ai. Mauhpa rai nga ai, mani yang mani ai hku, hkawt yang hkawt ai hku, hkrap yang hkrap ai hku, kabu yang kabu hku na mu lu ai. Rai timung, anhte ndai pat kaw na sumru bai kayin dat ai hte gaw, dai shing na mung e anhte n mu lu ai, ndai hku na tsun da nga ai. Na la na n galaw ai, mungga hpe na la nhtawm n hpan galaw ai, dai mung tinang hpe, dai pat kaw na bai kayin kau ai hte n mu mat ai. Akyu n lu ai, shaman chyeju n lu ai, ngu nna, dai hku na, dai hku na mu lu ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung lam hta gaw, mungga hpe na la N kam ai myit hte n gawn ai, kalang lang anhte ni, shana hkam grai mu mat ai shaloi gaw, shawa hte akyu hpyi na anhte gaw bra sai ni, tinang nta shawa shaloi, akyu hpyi na bai yup bra ai gaw chye rai timung, kalang lang gaw, grai n gawn ai majaw, Karai Kasang e, Karai Kasang chye hte n rai mu ga, mana e, dai gaw wa majaw, n tsun ai na, gun Epesu ni ga, anhte gaw kalang lang nga ai. Dai gaw n gawn ai myit re ai, n kam ai myit hte, hti jang gaw Karai Kasang gaw jaw ya na re, ngu ai. Kalang lang gaw e, anhte hte n ling n dan ai lam hpe anhte hpyi ai. Dai gaw hkawhkwa re ta ai, nye na gaw dai mung gaw, tinang gaw dan shi yu shaloi e, dan shi gaw grai awng yu rai timung, laika gaw n kam hti, akyu gaw grai hpyi, awng na madu hkrai hkrai akyu hpyi rai timung, dan madu ni gaw laika n hpyi ai, shakut ai, aten hkying n jaw, yup i rai u, sharam n hkam rai jang gaw, ndai laika hpyi jang gaw, anhte hpyi hte maren Karai Kasang gaw jaw ya ai. Karai Kasang jaw ya ga sha, anhte mung lu la ai n shut jang dai gaw, ta jaw bungli n lawm ai, dai majaw, n lu la ai, ndai tsun jaw ai lam ni mung, anhte gaw ginwang nga ai. Ndai lam ni mung, anhte gaw, dai ni tat lu hkan sa na ga hta nga ai, ngu hte, dai gaw anhte ni na lu sai re ai. Hkring na, kalang lang anhte a sumhkang lam hta, anhte ni gaw, tinang nga ai hpe, tinang gaw masha hta grau nna rai dum mat ai, sumzawn re, masha wa hte n kam n nawn mat ai, masha wa tsun ai ga kam hkan e, ndai zawn re ai aten hkying hta mung, anhte kamsham sai, ngu ai, masha hkum dai shagu dan ni myit n mai lu nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw Hkristu hta langai sha re ai, nang mungga nga ai wa, maigan na nga ai wa, Myen mung kaw nga ai wa, yawng gaw Hkristu hta anhte ni gaw langai sha re ai. Dai hpe kalang lang anhte n dum na i, tinang hkang she grau nna, masha wa hta grau saw dum mat ai zawn zawn re ai. Dai zawn re gaw, Karai Kasang a man e n rap ra i, Karai Kasang tat n hkan sa na n rai myit dai, kamsham ai nga jang, anhte gaw ya dai ni anhte na matu gaw, chyum mungga, Karai Kasang tsun da ai mungga hte asak hkrung ai mungga kaw na, kasi la na anhte gaw kanan ga ai ni, anhte ni, dai hku na she anhte asak hkrung ai rai yang gaw, anhte a asak hkrung lam hta grau nna awng dang nga na, Karai Kasang a lam hta mahkra ap da rai yang gaw, ndai zawn na awng dang nga na, mahtai ni hpe lu la wa na re, ngu hpe, grau nna, chyeju shakawn lu re. Dai ni ndai htai mungdan e du hkawm mat wa ai shaloi, ya ndai bat dan gaw i, anhte ni hpe htai mungdan hte na, ndai Chyum Mai kaw nga ai kanu kawa ni, jahkring mi na, hpawng na laman e anhte a kanu kawa ni gaw anhte dan wa ngai wa dai hku na hkam nga ai. Dai zawn re ai ten hkying hta, anhte hpe i ra n hkra, hkap tau la ai, bawp la ai, anhte i galaw masha lusha ni hpe jaw ja ai. Hpa mung n galaw ra ai, ya ndai, htai mungdan de shata masum sa nga ma ai shaloi gaw, ngai gaw bai du ai yang gaw, i grai lagawn na zawn, hpa majaw nga yang, dai gaw, hpa hkra, anhte hpe ra n hkra, hkring sa na shangun ai, ngai hku na yin nang hpe tsun. Ngai na matu gaw, prat shi na matu hkring sa la ai lam rai sai, hpa mung prat shi na matu i, hkring sa la ai lam rai sai, lusha la ai lam hkring sa ai, sharin la ai lam ni mung i, grau nna dang lu ya, myit shingran lu da rai sai. Wa jang gaw, nang na shingran ai, dinghku hpawng gaw i, ndai hku na, ndai hku na, woi shin na, ndai hku na, ndai hku na, ngai gaw, ndai hku na, kata, myit kata gaw gaw i, program bai sai nga sai rai nga. Ndai zawn zawn rai na, dai ni, mi na kamsham nga mi hta, i grau na, lachyum sung ai hku na, tinang a asak hkrung lam hta grau na, lachyum sung ai hku na, i, ndai hku na shingran lu ai, hkring sa na lu mu ga ai, yu ai hku na mung, i, na ai hku na mung, tat shang lawm ai hku na mung, dai ni, ndai zawn rai na, Karai Kasang a mungga, makam sham a majaw, i, ndai sha lu wa ai, ngu hpe ngu na, ndai hku na kam la ai. Dai ni anhte ndai hku hta rawng nga ai anhte, Hkristan hpung masha ni yawng mung, tinang a makam hte anhte galaw ai, anhte ta du hkan sa magam ningsi hta anhte matut na hkawm sa ga, hkawm sa rai yang mung, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni law law, dai ni daw jau lu ai hta, dai ni hkawm sa lu ai hta, dai ni anhte pra lu ai hta, du wa na anhte hpyi hta, anhte kashu kasha ni mung grau nna, rawt jat galu kaba wa na, anhte nawku hpung gaw grau na ya, anhte masing tawn da ai hte maren, sasana shi rai tim du wa na, teng hpring hta gaw grau nna, tat hkum gam ni si ni a majaw, anhte makam masham a asi ni law law matut na, bai law wa na re, matut na mung, shakut shaja ga, ngu na mung pyi ai ni, makam masham hta gam ni si, n rawng yang, n rawng yang, anhte a sakhkrung lam gaw n awng dat na re. Dai ni anhte galaw lam mahkra gaw, makam masham hta gam ni, shakut shaja ai, rawng ai majaw, dai ni ndai ram awng dang ai, asi ni law law, lu di sha wa sai. Anhte ni nang mung, tat hkum gam ni si hta, matut na shakut shaja sa wa na re, ngu na, dai ni makam masham hta gam ni, n rawng yang, n rawng yang, ndai ram ni, n jaw.